Rajal on tulemas rekordiline hulk osalejaid. Kuidas selleks valmis olete? Tõepoolest, sellel aastal on jooksumaratonile oodata kõikide aegade rekordarv jooksusõpru ja klubi Tartu Maraton on selleks loodetavasti ka tublisti valmis, et päris mitmete teenistuste osalejate arvu on suurendatud päris palju ja nii kõik rajal teeninduseks kui ka finisi teeninduseks asjad on valmis ja lisaks sellel on loomulikult ka transporti teenuste arvu suurendatud, nii et ma usun, et kõik teenused, mis on osavõtjatele välja lubatud, saavad ka ilusti toimima pühapäeval. Et siis on tehtud ka spetsiaalsed ettevalmistusi nüüd tulenevalt sellest, et number on suurenenud? Täpselt niimoodi, et kõik teenistuste arvud on üle vaadatud ja on läbi arvutatud ka see, et kas selliste inimeste jõududega on võimalik siis kõiki neid osavõtjaid teenindada ja loomulikult paljud jooksuspetsiifikast tulenevad asjad on täiendavalt üle vaadatud, on suurendatud kas või käsnade arvu, et oleks võimalik teeninduspunktides ennast veega värskendada, et ei peaks raiskama joogivet sellele ja nii mõnigi teine asi on samuti sinna juurde täpselt osavõtjate arvule sobivaks seatud, nii et ma usun, et me oleme valmis pühapäevaks. Ilmselt paljusid huvitab, milline ilm ootab need rajal ees? Täpselt niimoodi, et kui praegu ilmselt aknast välja vaadata, siis ilm kõige ilusam ei ole ja on ka üsna tuuline, eriti ilmselt rannikvaladel, aga omsest alates hakkab ilm muutuma paremaks, küll lubatakse laupäevaks ja lasteüritusteks veel natukene muutlikumat ilma, lubatakse ka äikese võimalust, aga pühapäeval on temperatuurid igati jooksumeeste sõbralikult, lubatakse temperatuure 14-18, nii et see peaks olema küll igale jooksusõbrale väga hea ilm jooksmiseks. Lubatakse ka vahelduvat pilvisust küll pigem selliselt, et on mõned vähesed pilved, mis võivad päikse ette sattuda, nii et peaks tulema ilus jooksuilm, mõned pilved rohkelt päikest, et ma usun, et kõik jooksusõbrad ootavad sellist ilma. Kas viimased vihmasajud on kuidagi mõjutanud ka rada, on ta muutunud pehmemaks või mitte? Paar päeva tagasi, kui tõesti olid Lõuna-Eestis väga suured vihmasajud, siis oli rada tõesti märjaks läinud ja olid ka mitmed loigud tekkinud. Praegu enam vihma ei ole sadad, nii rada on ka kuivamas ning kui homme tõesti suurt vihmasadu ei järgne, siis ma usun, et pühapäeval on võimalik juba täiesti kuiva jalaga läbida nii 10 km kui 23 km. Aga praegusel hetkel, kes peaks olema veel rajale minemas, siis ilmselt mõnede loikudega tuleb veel võitus pidada ning usun, et mõnes raja madalamas kohas tuleb ka võibolla jooksutoss natuke märjaks teha. Aga igal juhul suuremad lumehanged on sulanud, veel paar päeva tagasi leidsime veel viimased lumehanged, aga talv igal juhul Lõuna-Eestist on taandunud. Homme siis juhatavad Tartu jooksumaratoni nädalavahetuse sisse lastejooksud. Palju te sinna osavõtjaid ootate? No me oleme valmis kuni 2000 lapse vastuvõtmiseks seal ja eelmise aasta number 1300 peal oli, nii et ma usun, et sinna tuleb natuke lisa, kas just 2000 last täis tuleb, aga kindlasti palju lapsi jooksma on tulemas ja kindlasti on ka lapsevanemad, vanaisad, vanaemad kaasas, nii et suur kogupere üritus kindlasti homme Tartu Tähtvere spordiparkis toimuma saab, aga milliseks kujuneb lõplik laste number, seda saame juba homme täpsemalt öelda. Ja kindlasti on oodatud sinna ka need vanemad inimesed, kes tahavad ehk väikse soendusjooksu teha või siis ka miks mitte koos oma noorematega joosta, sellepärast, et avatud rajajooks 4 km peaks küll kõigile sobima, kellel jooksupisik sees on. Kas nüüd pühapäevast võistlus silmas pidades on ka mingeid korraldajate poolseid viimaseid soovitusi või palveid edasi anda? Võibolla korralduslikust poolest oleks ikkagi korraldajate põhiline palve see, et tulla ikkagi aegsasti starti, et see sama kõlama jäänud 1,5 tundi, et võiks planeerida oma liikumised sellised, et 1,5 tundi varem jõutaks starti koha peale, et siis jõuab kõik vajalikud ettevalmistused teha, jõuab tutvuda stardialadega ja siis on aega ka rahulikult kõik ettevalmistused teha, et ei lähe viimasel hetkel rabelemiseks, ei pea istuma ummikus, ei pea muretsema sellepärast, et finishi pääse saaks ilusti ostetud, et kõik asjad saab siis tehtud ja saab rahulikult ja stressivabalt starti minna ning ma usun, et siis ei teki ka negatiivseid emotsioone ning saab ainult positiivsed emotsioonidega starti minna.